Sombreros o gorras, por favor, cuidado con el viento que se puede volar. Y 10 minutos estamos llegando a nuestro primer punto que es el candelabro. ¿Listo? Vámonos. Muchas gracias por su atención. Let's go. So, entonces, este candelabro tiene 170 metros de largo, 84 metros de ancho y 66 centímetros de profundidad. Hasta ahora es todo un misterio. Nadie sabe exactamente quién lo hizo. Hay muchas teorías, desde teorías ufólogas hasta la principal, que nos indica que en la cultura inca llamada los paracas utilizaban el jugo. Hay, yo voy a ir explicando conforme las observamos. We are going to see a lot of birds. I'm going to explain about them eh, step by step. Look on the left. Miren a la izquierda. The little bird with a gray body, red beak and red legs on that rock, that is Inca term. It's a representative bird of the island because the color of their beak is similar to the rocks. Este ave a la izquierda de cuerpo gris, pico rojo, pata roja, pequeña, son los salsillos. El ave representativa de ballestas porque el color del pico y de la pata es muy similar al de las rocas. Ah, los los Ya que por aquí corriente peruana conocida como la corriente de Esmeraldes. Por eso tenemos la biodiversidad. El alimento principal de todos los animalitos aquí es un pequeño pez llamado anchoveta In front, miren al frente. Those birds with a white head and gray wings, esas aves de cabeza blanca y plumas grises, those are the Peruvian movies with the gray legs. Son los piqueros peruanos That's con pico, bird, eh, white, y los menos conocidos por nadie o igual como la quinta ave más salvaje del mundo. For Estoy buscando pingüinos de fútbol para poder mostrarles. Aquí hay otro pingüino arriba. Aquí hay otro pingüino

Esa ah, mancha blanca que viene impregnada en las rocas y ese olor es el gano exactamente el excremento de las aves. Y en el año 1820, en el gobierno de Ramón Castilla, el Perú pagó parte de la deuda externa por este bordo. Es utilizado para la agricultura peruana. Ah, look, on the top of this rock, there's a big bird with his wings open and red feet.

la barba y el mentón mirando hacia el fondo del mar. ¿Bien? Okay, we right. see we are going to have another opportunity, si no la van a ver, la vemos más que tener otra oportunidad. No se preocupen. I was telling you also that all the white spots that you see on the rocks. That... <laughs> Hemos navegado alrededor de los 20 kilómetros desde la bahía de Paracas, so we are at 20 kilómetros from Paracas Bay. We are going to see the vamos a ver las naves marinas en un momento. y principal atrás del arco principal. Um, okay. so we are in the maternity season we are in the end of the maternity season the maternity season is from january to april

시나리오. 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 시

Wait, okay. wait,

look how she feet. shake the bird I'm I'm the sacude el ave pence. para uh, comenzar uh, the uh, uh, the the oh, they only eat his chest solo comen el pecho it's part of the nature it's part de la naturaleza oh they're trying to help the bird <laughs> <laughs> no, there's no for <laughs> the bird, he's gone he's <laughs> <laughs> gone <laughs>

Vamos a llegar ahora a la playa que es la maternidad de lobos. Es como la sala de parto para las mujeres, pero en este caso para las mujeres marinas, llegan exclusivamente a esa playa para tener sus crías. Solo tienen una cría al año, pues están gestando alrededor de los 11 meses. Solo una cría al año. ¿Qué pasa si la cría es un macho? Una hembra que venía a la familia, pero si es un macho. Cuando este macho cumple los cuatro años de edad, viene a su este propia arena, por lo tanto es competencia para el alfa. Porque cuando el bebé es un león lion, la mayor parte del tiempo, el alfa melsey lion, toma al bebé de su cuello y empieza a engañarlo para destruir su propia estructura. Porque el bebé, cuando tiene cuatro años, empieza a hacer su propia familia, su propia grupo. It's like a competition with the Alpha, like a competition with the Alpha. The male fly lives 20 years approximately, and the female lives 15

millones de años Toda esta zona que tenemos aquí antiguamente era fondo marino. Esto era lo contrario, el mar aquí, tierra en el mar. En esa época teníamos el continente americano allá, una antigua cordillera costera no existían los Andes. Ahí están buceando. Ahí están pescando. Ahí hay guano. Los blancos allá. En las peñas. En las rocas. El guano. ¿Y how do they harvest the guano? Home, they of yeah. the guano. Normally in this area, the people, the gobierno government Usa the area of the islands. Mm -hmm. Because there are many, many too much. <laughs> como va a, ir a... No, más trap. Es este de... el... Rancho de cerro. Rock sí, Shell? Sí. Sí, sí, sí. Caracol Mole El lenguado Más grande Más grande Soles, seguts 1 kilo, 75, 40 soles 35, 40 soles El kilo okay guys